Kami semua tinggal di perkampungan. Desa kecil, ya desa kampung riweuh. Oi, warga riweuh, RT pun juga riweuh. Oi, RW pun COT, ikutan riweuh. Masya Allah, bentar lagi udah pengen buka puasa aja. Dulu mah gue sore-sore begini masih bujang. Udah ngayap ngabuburit. Assalamualaikum. Astagfirullah. Salawatan dulu nih menunggu maghrib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin wa aghridna min bainihim salimin وعلى آله وصحبه أجمعين. Masya Allah. Astagfirullah. Gue nggak habis pikir. Lu ganteng banget, Khairul. Alhamdulillah, Ustaz. Gue kira mah lu dari madrasah mana? Ya Allah, ilallah. Sini, sini. Gue kira orang madrasah kali, mau minta sumbangan. Bukan, ini sajadah buat nanti sholat tarawih. Oh iya, harus disiapin itu. Harus bagus. Tapi puasa kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga puasa kita dilancarin ya. Sampai sebulan full. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dari mana dapat? Aku dari rumah mau Dari rumah. siap. Oh, tapi puasa ya? Pasti. Kita kudu siap-siapin buat sholat raweh juga ya. Dari pakaian kudu wangi, kudu bersih, kuku udah pada dipotong belum? Udah tuh. Gigi udah pada disikatin belum pada? Udah lah. Udah ya. Pokoknya kita di bulan suci ini pokoknya kudu-kudu bersih bener-bener. Iya. Biar kita ntar ya Idul Fitri biar enak semuanya juga, biar kembali ke Fitri. Sebenarnya juga ntar pengen mudik ke kampung halaman, cuman gue lupa halaman berapa ya kampung gue gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buset tahu ngomongnya. Dul, lu kayak kobra sampai muncrat begitu nyembur lu. Terus dari mana, Dul? Dari rumah PT. Dari rumah. Puasa ya? Puasa, alhamdulillah. Bohong lo, nggak puasa aja lo. Sabar, sabar nih puasa. Ini kan anak kecil, dia anak kecil. Iya segini deh anak kecil. Kita kudu sabar, kita yang gede juga kudu bisa nyontohin yang benar buat anak kecil. Kita harus sabar, kita kan puasa. Mendingan gimana nih kalau kita selawatan? Setuju, setuju. Ya, berame-rame ya. Yo, Wahid, Isnin, Salasa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin. Amat nih. Ya apa sih nih? Hey. Kenapa? Nggak senang? Hah? Allah. Lanjut, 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 lanjut. Rugi kalau Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma Sholli ala sayyidina. Eh, ngapain lo? Kan lagi angkat-angkat barang, Bang Jaki. Oh, gabung nggak sama yang lain? Udah, ente aja dong, Bang Jaki deh. Iya, gua kesana dulu ya. Eh, siap, Bang Jaki. Oke. Wah, kayaknya Bang Jaki udah cemen nih. Saatnya gue bikin dia kesal sekarang. Ah, Ajma'in. Allahumma sholli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, jangan berisik. Jaki puasa. Astagfirullahaladzim. Ente puasa emang enggak puasa ente? Puasa, mau sunatan. Ente habis disunat atau gimana? Ini dia. Ayo nggak ngerti nih gimana cara masangnya nih. Salah jari, tate. Sini sini, ntar gua ajarin. Duduk lu sini. Oh gitu. Iya. Ayo. Bentar ya. Ya, ini gimana ya nih? Ajarin. Masya Allah, preman, preman. Ah, Nih, coba duduk. Gini. Iya. Ya ampun. Emang di sini, Ben. Iya. Ya, di mana? Emang gak bisa? Gini, Nah, iya. gini. Gini ya, serak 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 serak. Gini, gini. Iya. Deh. Deh. Eh, ya mulai ya. Ah, iya, betah. Lo bisa dari mana? Nah, dia biasa habis mantau masjid kan masih renovasi. Ah, benar. Ternyata pada ngumpul di sini. Iya, tadi sengaja gua bisa Ah. di masjid juga habis lihat katanya memang direnovasi. Iya. Tapi gua kesini, nyata gua pengen selawatan. Oh. Ada datang dia. Alhamdulillah ada. Rame ya? Rame. Ngomong-ngomong preman puasa hari ini. Alhamdulillah, wa syukurillah. Sambil menunggu Jangan bengong aja lah. Ah, Apaan sambil sih, Bang menunggu Jaki? maghrib kita ngabuburit, kita selawatan di ah, sini. Iya. coba ajarin dah, lihat aja dah. Ayo. Ayo. Wahid, Isnin, Selasa. Allahumma sholli ala Hei. Berani sama gue. Gue punya tato nih. Maaf. Maaf. Jadi itu siapa sih? Hah? Itu? Oh, iya. Lian, Oh, anak buah gua dulu. oh dulu. Iya. Udah selawatan, selawatan. Tahu aja deh ya. Allah. Hey! Ini dia nih orang nih. Ini dia nih orang ini. Ini dia nih orang ini. Gue pakai bambu lo mau lo. Tutup lo lo. Bisa lu ngepus. Warganya riweuh, RT pun juga riweuh.